pa igram jednu partiju. Daj nam protiv Dajnjavca. Rokamo. Da vidimo. Ajde, brate, brzo. Jo, deda, poti dede. I da kažem, starac poti glupog starca. Šta je bilo, deda? Jel si išao malo na teretanu? Ma ti se kurčiš na teretan, kurč. I zakočio mi. Ne, kako? 1-0. Ma sad će da mi jebeno. Sad ćeš. Aj, ja pogrešno pravcu idem, ne. Ne. Pusaj. Kako? Gdje me zajebavaš, kako? Brok poti broka. Ili šeli protiv šeli? Može šeli poti šeli, gađa. Jesi birao? Nisam. Ako si me zesnuo, ne. To se je brok protiv broka. Može. Šta je bilo na stara? Jutu je pute tebe ćeš. Kako si me ubio? Lijepo brate. Pa si igramo poti botova. Ako neće moj brat. Poti botova. Navari! Čao! Ete smart player. Brate. Ja, di se kurčiš, brat, šta mi uradi? Se ti je kurč. Gdje je kurč? Šta sam rekao, gdje je kurč? I taman. Izgubio sam. Aha, kaj je rekao Brajs Gajči, jebo se ne vidio gađu. Kažem se. Pa te ćeš igrati. Igram brate da, dole. Ne! Kako? Dobro, sad je meme da igramo poti botova. Ako hoće brat, neka da mami. Ti biraš vam postanog starta i biram rekete. Bako bi bio. Stari dostani skin. U starom browseru se kuć. Idemo. I pa se igramo zajedno opet, samo što ćemo igrati pravi browser. Ti me trebate rešiš. Ti me jedino bruš. Šanse. A gdje si jeb... braco, gdje si gona bi pojeo, a? Baš me briga samo da potrošim na gadget, brate. O, ne, bega. Neću. Se zajebavam. Gdje si? Evo meni u Crnoj Gori. Puna i zasanog korona i jebanog virusa. A ne, kako si me ubio? Da vidimo, ne znam. 3, 2, 1. Ja biram nekoga, ti će se pa ne bira. I could do this if I wanted to. Ja sam skočio ti terasku. I slučajno ti uštavam kutije za moje pojenčiće. Idemo. Dajte mi crveno gase. Crveno gibačko gase. Idemo. I Toma sve pokupim, baš me brige. Da Marko nema ništa. Snimira petrišće što sam mu ostavio. Pa gdje si? Ja sam u koronavirus. U Crnoj i Crnoj Gori. Pa gdje si? Znači robotića si dirao. Ne, nećeš. Šta pak? Bežam. What the fuck? Ne, nije me zajebaš. Shit! Ne.
Pobjeda je moja, pobjeda je moja. A je to neko drugo? Dobro, sad ne zostanem specificiranje. Si retrovirao. Jemete, krenemo. Ne, brok proti broka ili tr... Ne znam, bićemo. Samo te na poskopci zemlji, brate. Ne. A jao! Da... Pobjeda! Leši ga! Bolje ti je beži. Kad ti ko dođe, popucao ti glavu. Nekog drugog. Dobro, ajde, biramo, da požurimo. Ja biram... Kamo let's go! Ajde. Rok... Ja sam birao nekoga, nećete reći. A ja sam čuo toga što birao, a to je. Sorry. Da požurim, spetitiram. I svoju utu, da se bacam. Šerije najčastije. Stvari da otvorim kutije nove. O ne, kako da skočim, a ja nemam prozora, samo što sam držao. Jebate, evo, kad dođe neki, da sam Ja sam išao okolo pa došli. sta power, brate. Mislim, gadgeti, jebote, to je japs. Jer me zajebavaš. Ljudi, Pa Jesse! lajkujte ovaj video kod korona. Lajkujte ovaj video. Subujte se na kanal, sve na što vidite što se čuje. Poko, ti si se lako ide kad sam Poko. Gitarista, sjeboste na tronu. Shut the fuck, man! Jer me zajebaš. Kako si me... Pa papa sve rešava. Ajde, pogledaš koga sam ja birao. Papa. Ajde, birate nekog drugog, samo ne vide Poko. Čekam te. Znam. Evo ga, počinje znači. Poigram. Šanse. Želim da završim ovo episodicu i da te ubijem. Gdje si? Kod korone nećeš me nikad naći. Stvarno, korona bi se opišala na svoj... Neće, popišala cijelu Srbiju i cijelu zemlju. O, čoče, ne znaš, da se lečim. Pa kad te ubijem, ne jebo si. Ne jebo. Sledi 40 spoko. Gitarista, pomrloj glavama. Fuj, jok te se razmislio. Je sa Poko, imam glavu kostura. Glavu... Pa sve ste usa, pa ideš najjači, ja hoću. Ne samo da jebavaš. Pa žuri, brate, ideš. Ili ne ideš. Shit the fuck, man. Jarac. Ne se jebaš. Nećeš izaći s toga. Pobjeda je moja, ljudi. I pozdrav. Pobjeda je moja, braco. Reci ste se predao. Aha, da bi stigne do 160 i nešto, ne možemo da baviti se na... Dobra, još jedna partija, ja biram nekog drugog. I dosta je. Da. Biram... Ajde. I da završim ovaj... Šicevu. Dobro, šicevu. Da vidimo što će se ako bi... Što nisam zelen, Marko, moj gadget nije zelen. What? Mene zajebavaš.
Jebe se jebava sprno i what the fuck, kako se ovo desilo? Nije mi zelen gadget, brate. Htio sam da ti roknem sve ovo gadgetom, to je moje kućice. Tvoje kuće. Znači, tu si vidite. Kensai. A, tu si. Znači, moja cigarica. Ne, kako si me ubio? Ajde, čekam koliko ćemo lajkova i gubajimo. Rekao sam ja skoro... Ajde 50. Šta je, lajkova? Pa već ćeš ne vidio kako sam rekao. I pasra Ranko kanal šanse. Kanal TV Ultra Srbija. I Slip Shady. Slip Shady. Samo ti se bi Slip Shady. Da, Slip Shady. Posjetite me na YouTube Slip Shady i čao. I pasra. I gubajimo iz ove igrice.